oro bro hodani kaisa tuifangno khwai district na ang jotulari yang bo bo hai pati mong tam ne bo call khaimani ang nono call khaimani ongkha obo je ani riyang bosongni burui bosar omor soksok ya je 11 hoite 12 bosor omor ingka burui mangnoi miawo motai phunungnani hinoi cherai bosarok na phaika pung na phaimani abo tamo bortoman ang sungui nei mane masa to bihi ganang already do ang bono sibu siniyo ta burui samane hoite nang saimangka phone ase hinoi apa to mung sali yang tobo burui ulo mung sawano ingka angka already borongno boksai tinangoi toi kormo dokolo sokangkai bo dokolo bangka burui no saimanai poleo borok burui no sungui police inquiry khaitong bo jaga ba bono soklai khaijaka bo pura hopung sisaya bo sorry দাদা না যাই শুধু একদম রং ফেরে যা কাতে যা একদম রং ফেরে যাকা bo khaijaka pura tabuk o je khlayo ba rong phre jago ni sanai burile bo jaga oro tithomoni parani khara busu buri to tabo apadoto manjang man to ma buri je tabo khajang man to masa to komajak bono khajaka bo to buri no oro kuno interview sarawa ang kok semai abo to tithomoni kami abo bo thana andar tithomoni kami hingkangka omo telemor thana ongkhana acha munguya mungia na nanga tabuk norong ne sambo khoroksa burina recovery khlaiman kha tisibla na boki romdi ang saisung kuno simani kogya ang tabuk sari no siyo ang sungpaika soti gothono tamo hnoi tabuk buri sarai khuklai saka engka taisa param saini borok joto bono busagri kri ke waje bokuno pan siliya bo iblis tabini karon bokuno pan siang thaka hopung sicaliya bo aro ni phaika salni phungayoi 7ta somi bo sicagoi hemoi phaika tai sina hajar driver masa bono kobor hini sitongkha ingka taisa kobor himpana bo bor thana ini sunggu boksai tui peka abo sung tui phainai driver ni bung bang saimano an parani no tabu bono boksai tu bogoi hajirawo yakari peka angka bo hai nai bo sagri kri keno bini nokdigi hemoi phaimani joto kami am saini borok bo nurugo abo joto nano tuni sabaika ako mela thani hiye ba no la phekeba ba la phaipi abo klaro klalas botini club ro aro matan ko sibilni nung bro परिचित tongode abo bo bele sniya bimol ma bele sni layo bimol mo bai nung sin layo ate ma bele sni laya bo bimol mo da nung tinang phai yakaba tre ma te ma se norok khana mangkhana o audio asamotani mela nanya hanai thangai buri khorongnoi romphre jaka hanai koktomawa kasai phakya buruni umor 11 ba 12 bosorni umor kasugya saimangkha chela khorongnoi borongno asamotai nanyani hinai naphayoi hopung romphrekka hanai patimu mungge thanani khobjak tirthomoni kamini koktumani bisingtui chungtebo saimangkha khorongni burini bisingo khoroksa romphre jagoi nogo kipilka te khoroksa tabu bo kamaja khanoi tai chechela khorongni bongno asametai nanya hanei tlangnani bisingo bimol hanei chung mung saimanka tai chung omonayu oro kwrungjak je dusirongno romoi kwrakni selai kwrak phano sasti rwnani wngthu tai o buri romphre jangnano kaham bijai rwnani wngthu paithakgo amsano kok kwcharmung rwno uchungo o sainanya tera burui tei buma bupachangno siniya nugya borok rokbai osa nanyani osa berena hanai ta thangdi saimiya borokni mwkhango tamo mwkhang huijak tong tai jotuk mangsak nijini bwsa bwtwino nijini buma bupachangno tlangoi osarok phunugudi nijini bwsa bwtwino yakni ta swkakdi tamoni hinkhe tabo din sal hamya tamo jorao tamo bipot phai thangno chung kebo saimiya jotono kahamkai sabdan khe asamotai nadi amsa kok kwcharwnya ang ani video no mapari sinai norok ani channel o chajakhai like share khadi tai ani channel o chajakhai subscribe khadi tebo katal video rok manani bagui।